An apwoyo matek tutwal nyinga Rwot Kacimiro Ngom atamo nino ma tyen watamo ni myero kong wanen matut makatone lok me nying angeyo ni i Acholi nying ducu ma kicako i kom latin acel acel kicako ki tyen lok tye kit wit lok ma romo apar gwok ki wiye apar ki wite ma kelo nying nying kwaro nyo nying macalo Acholi tiyo kwede i lobo Acholi kany dong an angeyo nyodo tye gin acel ma pire tek tutwal i Acholi ma kare mo bio ci wabiloko lok matut gin ma kelo bwoc ka laco laco ma pe nywal kilwongo ni labwoc dako ma pe nywal kilwongo ni lalur ci bene wabikwanyo kare nino mukene me loko lok matut gin ma kelo bwoc nyo lur ki kit ma Acholi timo kwede nyo ngo ma kitimo ka ce inen dong dano moni tye ki peko macalo kumeno ento ka nyodo obedo tye Acholi gigwoko dako ma yac ma oyac tutwal nyo dako ma tye ki remo i kome ma lageng mukene tye ma kiketo kwer mukene tye ma kiketo meno ducu tye me gwoko remo nyo gwoko latin ma tye i ic. Ka inen nino oromo nyodo bedo tye dong ka nyodo obedo tye lok me nying dong cakke ki kenyo nying eni-ni me acel nying latin romo cakke pire kene ma pe wan macalo dano ma watye-ni en aye wabedo ki miti me cako nying eno nying latin romo cakke pire kene i kare nyo i cawa me nywal weko lacolu bedo cok tutwal me neno kit ma latin donyo ki i minne kwede ki jami mogo ma latin nywale kwede ma dong oyubbe ki i ic ma ibinongo ni nying enunu i ada i kine bedo nying me jok nying jok eni-ni i kine ibinongone ni ka gwok latin odonyo ma pen latin pel latin leb munu lwongo ni umbilical cord nongo ryeny bedo calo tol nyo ka in ineko ayom ci iyibo ayom eni in ipeo delle ki i kome gin mo ma mil amila ma nen ni ryek aryeka-ni ka inen latin pele pene kere leng ma ryege aryega latin enoni kitye cako nyinge ni okot nyo akot ka inen latin polle nyodo matir ma pol kare dano latin kati kwede en aye latin kato ki i minne latin kwongo kati ki wiye dok latin kato atataro. Mano nyodo ma nongo loko mo peke iye eno ento ka ce inen latin okatti ma wiye dok okulle piny mano kelo nying ni auma nyo uma ka ce inen latin okwongo katti ma nyig cinge eni pol nyo nyig tyene kato abic woko mano tuko kelo nying ma kilwongo ni ojara. Ka ce inen latin gwoki i kit me acholi latin odonyo tye nyodo mukene ma latin kwongo donyo ki cinge ka latin okwongo donyo ki cinge meno olyec ka latin okwongo donyo ki tyene meno odoc nyo adoc ka ce latin i kare me nyodo gwoki latin odonyo ma tye byere byere gin ma gwoko latin ki i ic opiru ma gwoko latin ka latin okatti woko latin okatti woko ki gin ma gwoko en-ni weng lawang acel-lu mano eno nongo latin-ni kicako ni opiru. Ka ce inen latin gwoki i kare me nyodo latin obino ci pene aye okwongo katti. Onyo pelo odwalle i kome meno latin-nu nyinge kicako lawino nyo owino ka inen pel odwalle i kome ki mukene mano dul me namba aryo ma kelo nying ki dong bene tye jami mukene kit ma latin onywale kwede wan macalo Acholi ka gwoki in ibedo ka nywalo lutino awobe lutino awobe gwoki inywalo lutino awobe adek angwen abic ki kenyo onyo kede makato ci ki yo ngeye in dok inywalo latin nyako mano nying bene bedo tye latin nyako eno nu ma obino ki i kot awobe mapol-li mano kicako akidi onyo ayaa latin ma kinywalo i kin awobe ka latin ma kinywalo i kin anyira meno bedo okidi nying ni okidi bino ki bene ka ce inen mego rii ma pe nywal obedo pi kare malac nyo ko onywal ci ki yo ngeye dok obedo mwaka abiro mwaka apar giteme nyodo peke ka nga gini meno latin eno kicako nyinge ni okanne ineno meno kituki cako kanne cut dong bene kit me acholi ka ci inen bene nyodo obedo tye kwene ma in inywalo iye romo bedo ni i yo romo bedo ni i lum kwene ma in inywalo latin iye kelo nying bene iwinyo nying ni Oyoo.